Mehmet Akif Ersoy. Süleymaniye'de çocukları olan Hakkı ve Asım, geçimlerini sağlamak için küfecilik yapan Seyfi Bey'in yanında çalışmaktadır. Günlerden bir gün Seyfi Bey mahalle kahvesinde oturup iş beklerken kapıdan eski bir meyhane işletmecisi olan ve artık bu işlerden uzaklaşmış olan Safa Bey, gün batımının etkisiyle uzayan gölgesi eşliğinde içeri girer. Safa Bey içeri girer girmez eski arkadaşı küfeci Seyfi Bey'i görünce hemen yanına yaklaşır ve "Seyfi, evimi Fatih'e taşıyorum. Bülbülümün de özenle taşınması gerekiyor" diyerek bu işi ne kadara yapabileceğini sorar. Seyfi Bey talep ettiği ücreti söylediğinde ise Safa Bey "Yapma Seyficim, bu tutar çok yüksek. Eski günlerin hatırına biraz indirim yap" diyerek itiraz eder. Safa Bey'in bu isteğine kayıtsız kalamayan Seyfi Bey fiyatta indirim yapar ve Safa Bey'i kırmaz. Sonrasında ise taşımacılık işini başarıyla gerçekleştirirler.